Dilepas. Diangkat oke. Enggak dilepas. Ini lengan panjang. Enggak, lengan pendek. Lepas dah. Dilepas saja dah. Dilepas. Kedinginan. Disuruh. Kita minum obat. Obat apa? Apa ya? Paracetamol. Ada meriang enggak? Kalau panas itu pas malam biasanya itu. Kalau pagi gini udah nggak terlalu. Yang lebar. Melet. Bilang gitu yang panjang. Tapi sambil melet. Melet. Sering minum es. Iya. Tapi ya nggak terlalu sih. Makan ciki juga. Apa? Ciki coklat. Iya. Bengkak tenggorokan. Radang. Ya radang itu kalau istilahnya merah. Kalau bengkak itu istilahnya amandel. Oh. Ya, tapi bisa kempes. Tergantung aja kalau misalnya dia sering kambuh-kambuhan nanti nggak kempes lagi. Ada riwayat asma enggak? Enggak. Obatnya terakhir jam berapa? Kemarin sore. Ada riwayat kejang